Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıradel müstakim. Sıradellezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Kul huvallahu ahad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Sübhane rabbiyel azim, Sübhane rabbiyel azim, Sübhane rabbiyel azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane rabbiyel a'la, Sübhane rabbiyel a'la, Sübhane rabbiyel a'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane rabbiyel a'la, Sübhane rabbiyel a'la, Sübhane rabbiyel a'la. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve